Halo, ya, niki jogéd. Niki jogéd. Sané ngiring taksu nggih. Sané ngiringang taksu. Sira niki pesengané Putu Nisa. Nama lengkap? Putu Nisa Purwanti. Nomor WA. Putu Nisa. Langsung. Bapakné anggap témbok. Nggih, swastiastu semeton. Pada kesempatan kali niki ada yang berbeda dari YouTube Edi Bud niki. Tiang mencoba podcast bersama dengan sekaa jogéd dari Désa Munduk Bestala yang bernama niki Sundari Jayaswara kénten. Nggih. Nggih, swastiastu Pak Dé, sareng Pak Apel niki. Nggih, nggih, nggih. Sebelumnya perkenalkan diri malu nih. Nggih, perkenalan diri tiang, yang madué sekretariat niki, wastan tiang Gedé Ismaja. Gedé Ismaja. Gedé Ismaja niki, nah, partner tiang. Nggih. Ané saya ajak sih gitu. Nggih. Ketua tiang di anggén tiang pengurus di sekretariat, di organisasi. Di organisasi jogéd niki Pak Putu Open. Pak Open gitu. Nggih. Nggih, Pak Open. Men balik ke dunia sejarah, kéngkén téh sejarah-sejarahnya. Jadi bisa ada jogéd. Nah, lain masalah sejarah, tiang sareng Pak Putu Open awalnya nak kéngkén men orang tiang anak iseng-iseng, masalahnya tiang melihat perkembangan jogéd bungbung yang ada di Bali, di Bali selama 5 tahun belakangan ini masuk, perkembangannya masuk bagus itu. Oh, kéngkén tuh. Tiang dari lihat di YouTube kadang-kadang seni jogéd nika nah masuk karakter seni, kesenian paling berkarakter, ya, ya, di masyarakat gitu. Di masyarakat, bermasyarakat lah, ya, gitu. Bermasyarakat, berbaur. Berbaur, cepat berbaur. Masalahnya, cara mangkin kan situasi ini Covid. Ten, situasi ini beda sareng tiang dumun. Tiang dumun. Olén ya, beda. Dumun yang menjalankan kesenian-kesenian punika anak gampang. Oh, aluh ngalih. Nika gampang, ngalih seka nika. Artiné lais, so. Kénten, kénten. Lebih lais si pidan daripada. Lén mangkin agak sulitan. Ya. Karena kesenian yang ada di Bali yang tiang garis bawahi makin-makin tenggelam. Tadi gitu. Masalahnya mungkin karena ini, faktor, karena faktor satu, internet mungkin. Faktor internet, dua, YouTube, coba TV. Contoh kecil. Dan ada nak ngelagai dan masa-masa jani. Dan maksang ngupah jogéd bungbung dan sing sot asenang sulit. Adénan be jemak. Jadi ada Mbak Uton, karaoke, ya. Karaoke, ada nak ngalih. Sot tuh apa dan sing sot tuh kan apa? Sot kéngkén, wah, sesaudan. Sesaudan. Oh, sesaudan. Oh, yang tiang lah, kéné lakar ngupah jogéd. Itu maksudnya. Oh, tur maning, iya, nyet né sang madué yadnya tuh terisikan gitu. Oh. Terisikan, makané yén tiang umpamané ngelah panak gitu umpamané, tiang sangi. Sangi ngupah jogéd. Oh. Itu, nah, di Bali khususnya, di Bali. Lebihan begitu biasanya. Lebihan seperti itu, gitu. Ya. Ya, anak pang misi, nyet né, ya pang misi gitu loh. Nah, yén pang misi, ya janji ke lakar ngupah jogéd, ngupah genjék dan sebagainya gitu. Oh. Oh, berarti men seka jogéd ini be ada uling pidan apa mara muaka gitu? Muaka. Muaka, uling pidan dulu, Bli Dé? Sekitar kurang lebih sekitar 2 tahunan. 2 tahun yang lalu. Oh. Jadi judul iseng-iseng ini 2 tiang ajak Pak Putu ané nawang gati. Jadi Pak Putu menjelaskan iseng-iseng awalnya kéngkén. Oh. Iseng-iseng berhadiah nih. Iya. Nah, ini cara jani gitu. Iseng-iseng kéngkén atau iseng-iseng berhadiah. Gedé itu pakai jogéd. Puniki kawéntenan niki, niki indik sejarah puniki terbentuknya jogéd Sundari Jayaswari. Sundari Jayaswari. Désa Munduk Bestala. Oh. Niki berawal puniki saking iseng-iseng tiang sareng alit-alit tiang mriki, oh, Désa Munduk Bestala. Ané menjadi motivasi tiang untuk mendirikan jogéd niki, sané sampun kawedar sampun gedé, minakadi indik kesenian jogéd di Provinsi Bali, Provinsi Bali. Khususnya di Kabupaten Buleleng, Kabupaten Buleleng. Mengkhusus lagi ke Kecamatan Sedes, mengkhusus lagi ke Désa Munduk Bestala. Nggih. Oh. Nah, niki ten wénten jogéd. Mulai uli pidan sing ada jogéd? Ya, nggih. Uli pidan gati sing ada jogéd? Dumun, ya, dumun wénten jogéd. Oh, wénten pidan ada, Man. Cuman nika kan sampun, nah, bubar kénten. Nah, cara tiang riki ring Désa Munduk Kustala, dot-dotan tiangé mendirikan jejogéd gitu. Untuk apa namanya, melestarikan budaya dan seni yang ada di Munduk Kustala. Pang sing orta deh itu. Pang sing orta, orta dogén. Pidan orang Munduk Kustala ada jogéd. Kayak buktiné itu. Nah, dengan dasar-dasar pertimbangan itu, tiang mendirikan jogéd. Nah, dari awal niki tiang, nah, nutur-nuturan, lalu ajak telu nutur-nuturan. Jak telu nyén tuh? Sareng Pak Gedé, sareng Pak Tut Yasa. Oh, bapakné Pak Dé. Bapakné. Oh, bapaknya Pak Dé. Nah, nutur-nuturan, Beli, Dé, ini kan hasilnya gini, nyujukang jogéd gitu. Oh, benar ada apa-apa, yuk, nuturan jogéd. Nah, dengan dasar pertimbangan nika, dengan apa namanya, itikad baiknya, kénten tiang terus mendirikan jogéd. Nah, dari awal tiang merintis kan, merintis. Uling gamelan, men aja gak uling seka, gamelan sing ada kan? Gamelan sing ada. Seka sing ada. Pis sing ada. Pis sing ada dari segi pendanaan tiang jadi. Woi, berat gak sih itu? Nah, kéngkén carané raga pang nyidang deh nyujukang jogéd. Dengan kesimpulan tiang ajak tetelu, pesu inisiatif lah mungkin mai jang ngalih seka. Nah, tiang kumpulkan seka ané apa adané nyak-nyak seka. Oh, kumpulang tiang. Dan maning ditu tiang ngadang rembug. Nah, dadiné astungkara suica Widi nyak dadiné né apa adané seka-seka tiang, bajang-bajang tiang kena peturunan. Peturunan. Ya, peturunan. Pribadi. Jak kuda betul? Ajak 22 orang. 22. Ya, 22 orang. Nika kena peturunan pada 100 tali. Oh, awalnya pada 100 tali malu. Oh. Berarti wénten jina 2 juta 200. Nah, ya, begitu berjalan, berjalan, dan berjalan, ternyata uang yang 2 juta 200 ribu nika ten jangkep. Sing kedija deh. Sing neput, Ban. Merokok bebas sing neput. Nah, makanya tiang berusaha ngalih celah-celah ke pihak ketiga. Pihak ketiga. Astungkara, jani suba majujuk amun niki, Pak, kénten amun niki kawéntenan sekaa titiang, kénten. Nggih. Baru niki 2 tahun. Nah, awal tiang ceritakan, nah, duaning niki jogéd tiang niki anak lekad di corona niki, pas corona merebak. Mara 2 tahun. Mara merebak gati corona, begitu tiang muncul ide, majujuk ban tiang. Tuh. Nah, ulian tuh ti, ulian corona né, yén sumpama sing ada corona, nah mungkin, nah, sekaa tiangé apa adané, nah, sai kupah gitu. Ah, sana jeg, sai bekupah. Lebih bus. Iya. Tapi karena ada corona, tetap tetap jalan, cuman ya, tetap jalan, cuman kan ada bedikan, gitu. Pembatasan-pembatasan gitu, Bang. Nah, astungkara, jogéd tiang niki sampun berdiri. Nah, bimani bikuan, astungkara pang sida ja gitu, pang sida ja. Semeton ané miragi, mirengang minakadi kawéntenan titiang rainan kadi mangkin, mangda mensupport, mendukung, bahkan apa namanya, ingin mengetahui kayak apa sih jogéd Sunda Jaya nah nih. Jadi, asalnya be ngelah ciri khas nih kéné nih. Saya tiang mabalih soalnya di YouTube. Dari jaipongan model apa, gending-gending Cina tuh. Cina. Ya, itu memang jadi ciri khas kayaknya. Be rame gati di YouTube nak ngupload-ngupload. Terus, ya, itu suatu bentuk promosi yang bagus mesti. Soalnya jani kan zaman digital kan. Zaman. Nyén sing nganggon HP ya. Semua pakai HP, ya, pasti. Wah, anggota sekané itu lija dén. Nah, tentang keanggotaan, tentang keanggotaan iki tiang rekrut orang-orang yang wet Désa Munduk Kustala. Oh. Wet Désa Munduk Kustala. Oh, nah, semua wénten ja ané salah sinunggil ané uling luar désa. Tapi keluarga dekat. Keluarga. Masih ada kekerabatan. Kekerabatan. Masih ada kekerabatan, hubungan darah, juang ke juang. Ya, luar désa tuh ija, ija. Uling luar désa ada uling Puasem. Pohasem. Pohasem. Seririt. Seririt juga punya nggih. Nggih. Nika tukang suling tiangé uling drika. Nah, Uling Banjar Asem, wénten dadua gitu. Oh. Nah, tapi nu ada hubungan darah, tiang ajak ragané gitu. Ya, seka. Terus, ini masalah penari. Nah, penari niki joget. Masalah penari, masalah penari. Nah, masalah penari, anak Pak Gedé yang lebih tahu. Ya. Oh, wakil tiang niki lebih tahu. Ini kan, mangda ragané ya. Seka kan, ya. Seka kan bemada nuduk di Munduk Bestala, di luar désa, nggih, kan nuduk-nuduk udah 22. Nggih, 22. 22 seka. Jadi masalahnya joget sing ada, nyén ngigelin gitu, tadi tabuh dan. Ya, ya, ya. Ya, coba Pak Dé jelaskan. Masalah kéngkén. Penari, iya. Selama ini awalnya tiang durung nyang penari, tapi dari dulu tiang lupat yang nah ngudarang wau. Iya. Bahwa tiang sebelum tiang mempunyai jogéd bungbung puniki, dumunan tiang madué seni genjek. Oh, seni. Oh, dini ada seni genjek. Ada. Oh, ada. Mara tawang. Nah, terus semeton dini ada selain seka jogéd, ada seka genjek tuh nih. Oh, nggih. Wih, itu kesenian yang termasuk langka tuh. Patut, nggih. Tiang madué seni genjek, kalau tahun leh ban tiang tahun kudi berdiri tahun genjek itu tahun 97. Sembilan. Genjek tiang. Ampun lawas nih. Lain genjek niki ampun lawas. Ampun 24 tahun itu. 24 tahun. Tiangnya ampun berdiri genjek 24 tahun. 24 tahun. Kalau sing pelih ban tiang naksir, tiang baru berumur 15 tahun. 15 tahun. Genjek nika ampun eksis, tiang umur 15 tahun ampun bareng seka. Waktu nika kepemimpinan bapak tiang memimpin seka genjek punika. Seka genjek punika pernah eksis di masanya. Di masanya. Di masanya dalam artian tanda kutip, tiang waktu truna berumur 18 tahun sampai 20 tahun, jam terbang genjek tiang ni, nah, tiang ten ajuira. Pus, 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 pus. Luar biasa. Pus, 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 pus. Luar biasa, ya. Sing sempat nyemak gaé. Waktu dumun. Sing sempat melayangan umur 15. Megenyekan, ya, gitu. Oh. Dan pidan anak tiang terus terang tiang. Sampai terus terang bakat satuang pribadi tiang. Nggih, nggih. Kedalon jak seni nika tiang sampai lupa jak pendidikan. Wih, sapin masuk tuh? Sing masuk. Sing masuk SMA. Be masuk tapi bolos apa sing mendaftar masuk? Tamat SMP berlangsung meseka, meseka. Sampai daftarang jak orang tuané. Be sing kepilih tuh. Sing kepilih masuk ke? Masuk itu be sing kepilih. Lebih milih genjek. Adénan be memilih rada gudeg pan gitu demen. Demen nih luar biasa. Luar biasa. Itu demen. Berarti gitu. Mengalahkan segalanya. Iya. Metunangan inget nih. Aku ingat ya, Dik. Ya, metunangan kan tisapin. Jok cara raga nasibé ya. Wé tungkul megaé peteng lemah kalahin aja kabaké. Wah, kemari ya gegaén aja. Aduh. Sekarang lanjut amin. Nah, masalah itu, Bu, masalah tiang sejarah nih di segenjek. Dan masalah jam terbang, genjek tiang Satya Sawitra niku. Nah, len aja apa genjek Satya Sawitra. Genjek Satya. Dan perkembangannya di Kecamatan Seririt, nah, masuk disegani di masanya sampai mangkin. Legend, legend termasuk legend. Pernah masih ada pasang surut. Oh. Pernah ada masa pasang surut. Nah, anak beseka berdua ada nih. Seka tu ada berumur. Nah, masa-masa jenuh kan ada, pasti pernah, tiang nak ten berbohong, pernah vakum. Pernah vakum. Kalau nggak salah sekitar 2 tahun. Pernah vakum. Karena pas masa vakum itu tiang melihat kesenian genjek itu sudah makin meredup karena ada generasi yang baru, maksudnya modelnya contoh kecil dan seandainya ada nak ngelah gaé, sing nyak ya ngupah genjek. Sing nyak ngupah. Ya karaoke, karaoke. Ataukah ngalih pendamping arak tuak, arak tuak, minuman. Waitress. Nah, waitress, oh, waitress. Itu ning alam. Ada ini Jani. Waktu bubar nika sampai mangkin. Tahun kuda tuh? Tahun kuda tuh, Pak? Kalau nggak salah, adi ada karaoke tahun kuda tuh? Kalau nggak salah, tiang vakum nih, wau niki vakum. Mungkin 2015-an? 2014? Kalau nggak salah sekitar 2012, 2013. Oh, 2015. Vakum selama 2 tahun kan. Karena isu kiamat. Vakum selama 2 tahun. Terus karena tiang punya semangat tinggi, Hah? Jadi tiang mengambil alih bukan kesenian itu tiang yang mengonsepi, tiang yang mendirikan, tiang yang bin ngerintis. Oh, artinya bin mapermak nih gitu. Dirintis kembali. Setelah bubar, sama Pak Putu, sama Pak Putu yang memperjuangkan. Itu dulu awalnya belum ada joged. Pokoknya ada joged. Oh, sama Pak Putu awalnya memperjuangkan bikin konsep genjek kolaborasi. Genjek kolaborasi. Genjek kolaborasi dulu. Kolaborasi yang kan modelnya itu. Pakai kendang Sunda. Oh, kendang Sunda. Pakai koplo-koplo. Oh, pidan klasik beliau. Pidan klasik. Ya, ya. Pang maksud beliné, pang ngidang mengikuti zaman cara jani. Zaman cara jani. Zaman jani. Pas sing kalang ajak karaoke. Nah, gitu, gitu dah dini. Masa barang bangké bang ngalang, oh. Nek bang ngalang, meh. Terus terang, Pak Putu sangat, waktu tiang merintis genjek punika, Pak Putu sangat membantu gitu. Iya. Pancernya sih gitu. Pak Putu sangat membantu, ajak tiang bergabung, masalah pendanaan, anu kan minim, Pak Putu secara pribadi membantu tiang, terima kasih gati dibantu. Tadi ini ngidanglah eksis kembali, ya, Sati Sawitra sampai mangkin. Wih, sampai mangkin. Terus gitu, marilah berhubungan dengan joged karena pang ten mentok di genjek manten karena genjek perkembangannya sempit. Sempit tuh. Sempitnya dalam artian dan masalahnya joged bumbung punya kuasa. Masanya jadi joged. Masanya jadi. Tadinya tiang lah terobosan. Bedik-bedik joged bumbung ya. Bedik-bedik joged bumbung. Cuman ngibing ya. Ngalih genjek, ngalih genjek ini pertimbangan, ah, denan joged bumbung pang ramian. Itu pertimbangan. Euforianya itu lebih dapat tuh. Si goyang ben joged aja, boy. Itu pertimbangan. Nih hobi ngibing angkat tangan. Ané hobi ngibing angkat tangan. Komen, komen, komen di bawahnya hobi ngibing. Dadi ini tiang lah semangat juang. Oh, semangat baru lah. Semangat baru. Sama Pak Putu. Merintislah joged bumbung baru. Ya, seperti dari wau, Sundari Jaya Suara. Sundari Jaya Suara. Sundari Jaya Suara lahir. Sunda. Nyén ngemang adan tuh, Pak De? Nah, niki kan sama rembug, sama bapak tiang, sama sekaa-sekaa. Sekaa-sekaa, ya. Sundari Jaya Suara. Sundari Jaya Suara. Nah, terus berhubungan tadi membahas masalah penari dan dumun genjek tiangnya nak bebiasa ngebon penari. Ngebon penari dumun bebiasa nak memang sisikan tiang memang kan. Oh, genjek misi penari misi. Si penari. Oh, gitu. Dan dumun tiang nak bebiasa ngebon. Kayaknya cara joget lah. Ya. Dumun ngebon penari pang gedé uning, harga penari nika kalau nggak pelih tiang nak ingetang sekitar 50.000. Sekitar 50.000 satu sekali pentas. Sekali pentas. 50.000 terus naik, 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 mentok tadi 150. Tahun kuda tiang. Ya, sekitar 10 tahun yang lalu. Oh, nah 2000-an lah, oh. Ya, 2000-an. Mungkin 2010. 150. Terus, dan masalah joged bumbung tiangé, sementara mendirikan memang tiang akui tiang belum punya penari. Akui tiang belum punya penari, tiang nyewa-nyewa deh penari keluar. Oh, penari genjeknya nggak joget sih? Tuh, ngidang genjek tiang kan tuh ngelah penari. Sing ngelah penari masih untuk genjek sing ngelah penari. Oh, artinya nyewa masih di luar. Nyewa masih di luar, ya. Oh, 50 tali, terus tadi 150. Nah, setungkara ring sesuunan, ring sesuunan riki, ring sesuunan Tasu riki, tiang, nah, sareng Pak Putu sering pinasan mangda gelis madué taksu. Nah, setungkara mangkin tiang madué taksu untuk joged bumbung tiang. Oh, ngelah ada taksuné di. Ada taksuné. Wih, jering buluné lah. Luar biasa. Menek, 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 menek buluné. Setungkara ya niki. Nah, oke. Ngelah taksu, nah, ngelah masih tiang joget jadi gitu. Oh, ngelah nah, rezeki untuk taksu. Kuala ngelah apa sih? Joget ané mataksu sih gitu. Joget ané mataksu. Taksu dari memang uli dini memang. Iya, iya. Nyén tepak di. Baik deh nomor WA. Masalah. Mumpung mara su. Nu kosong nih, nu kosong. Nu kosong ya, nu kosong ya. Oke, oke, oke. Nah, nika, pasti, pasti. Masalah taksu penari tiang nika, nah, okan tiang dados. Oh. Bapané katagih nomor WA, coba nak kepikir loh. Né bapané. Kadén nak sing né, kadén nak, kadén nyén, ampun deh, ampun. Nah, yén yakin tiang dadi sih. Santai deh. Itu wénten sejarahné gitu. Sejarahné dumun sebelum tiang madué gelungan, gelungan Ida, tombol Ida niku. Memang okan tiangé menyanggupi gitu bahwa ragané langsung nyak ya gitu. Langsung nyak. Umur kuda tuh? Nah, sekitar 2 tahun mungkin. Sekitar umur SMA kelas 1. SMA kelas 1. Mungkin SMK kelas mungkin kelas 3. Karena 2 tahun. Ini anak pertama. Dué tombol ukuran itu ukuran okan tiang. Khususnya? Khusus. Terus ya hadir tombol niku tunas tiang ring Gianyar. Karena Oh, di Gianyar? Oh, Gianyar. Nika ring seniman saking Gianyar Batuan. Oh, di Batuan. Oh, Batuan. Pak Putuadi niku. Pak Putuadi. Oh, wastané. Oh. Niku tiang mas gitu. Gelungan itu. Swastiastu niki pembinaan tiangé punapi niki? Wih, mana niki? Wih, ini mara teka bensik toh. Oh, tampil, tampil dulu kamera. Sapa, sapa penontonnya? Ya, ini mainang, niki, ini mainang. Sing niki pembinaan tiangé niki, niki pembinaan tiangé niki. Niki penglingsir. Penglingsir di Desa Pondok Bestala. Aduh. Ngopi, coba ngopi. Pilek nih. Bé. Makanya hujan-hujan nih cuacané kayak kenang. Anak angin Galungan ini sangat adi. Patut, aduh. Man pidan bé, mari tuni semengan bé. Tuni semengan bé. Ngané ngantiang Pak Open tuni maklukatin. Iya, iya. Oh, nu tugas, nu tugas ngawas tuni, tuni ngantiang. Oke lah. Ngawas, ya. Kalau pakaian dinas ya. Aksama niki. Oh, guru olahraga tapi demen seni gitu. Aduh. Nah, sambung lagi tiang masalah berhubungan dengan taksun tiangé, terus karena situasi yang membuat dadosné kan ampun gelungan tiangé kebakti mriki, sareng tumasan ring Gianyar. Nah, karena situasi yang membuat sekon okan tiang ten menyanggupi sementara waktu. Oh, sempat sing nyak dadi. Sempat. Wih, sing nyak dadi, sing nyak dadi jogéd tiang gitu. Ukurané ampun pas. Oh, begaén gelungan begaénang, tapi tapi tetap tiang memperjuangkan masih. Ya, ada yang ada yang. Ada yang ada yang gini sing dadi paksa. Ya. Lambat daun pasti ragané ya kembali bin. Terus tiang bin seperti awal bé, nah tetep ngalih penari keluar. Ngalih penari keluar. Nah, ané tiang pakai sering penari Tabanan karena budgetnya lebih lebih cocok. Cocok, lebih cocok sama penari di lebih murah. Di Buleleng gitu. Tapi memang akui lén pakem Buleleng luar biasa. Tapi karena tiang mempromosikan jogéd bumbung tiang ini dengan harga yang cocok, cocok, kan sing mungkin ngalih penari ané mahalan, pasti pang raga pang pada mahal dari pang mahal. No, ya. Dan penari mahal alihnya raga diseke. Sing mahal. Rugi sekali. Ya, oh, gitu. Nah, terus terang tiang aku angon menain kayak itu ya. Oh, kénten masalah penari. Terus masalah niki berhubungan dengan okan tiangé, memang saking ida masuéca, nah, dadosné polih pamargi, Bu, okan tiangé jemput dados taksu gitu. Oh. Tapi wénten mesti proses nih. Nah, né bé seru né. Kayaknya menuju ke alam kéné né. Alam. Bé sing nyat, sing alam bé niskala bé unsur né. Ini yang disukai netizen biasanya, yang cerita-cerita yang niskala. Pertama nih, itu di Puasem dia, oh. Nah, Puasem. Puasem Kupah. Di Puasem Kupah, man? Kalau cucunya konen masolah. Konen masolah. Hah? Itu pertama keanehan. Kéngkén peteng. Itu keanehan muncul. Ada sipa lah. Ada sipa. Mungkin bawa ragané. Mungkin tedun gitu mungkin. Apa adané diinginkan gitu, diinginkan untuk menjadi taksu. Oh, lewat apa tuh ngeraos nih? Nah, lewat Oh, penari ini langsung lewat penari langsung, ditedunin. Ini kisahnya ané, yang tahu persis kronologis itu. Seusan entah ring Puasem, pas kalau nggak salah di Gaharaya Galungan kayak. Nah, pentas di Puasem, okan tiangé durung ngiringang duéné, gitu. Durung ngiringang duéné. Terus gitu, rika ampun dapat pirasat bahwa ragané ampun mececingak lihat makhluk-makhluk lain gitu. Oh, cara édéng, édéng ini sih gitu. Merasakan ada sesuatu soal alam lain tuh ragané ampun bisa melihat gitu. Pak, aduh, aduh, gitu sih gitu. Nah, tutur ajak sekaa bahwa raga seandainya pentas lebih dari jam 9 akan terjadi sesuatu kayak itu, raos. Pentas lebih kén jam 9. Pasti akan terjadi sesuatu. Hah? Pas seusan itu, padahal pas jam 9. Pas jam 9 seusan pentas. Masih ada sesuatu. Engkén to? Sesuatu ni kéné. Padahal ngantek ditu raga ajak onyang baik-baik saja, ngantek raga di sekretariat. Man? Nah, ngajeng dini okan tiang ajak penari ni gitu. Okan tiang manjus, terus ngajeng. Ngajeng. Terus istirahat di kamar. Oh, ba jumah nih. Oh, ba jumah. Tanpa disangka, tanpa ada apa-apa, jadi langsung seketika nyeketang sirah. Nyeketang sirah. Batik nyeketang sirah ini, utang mantu nyeketang sirah. Paling lah itu. Paling ba segala usaha, sebenarnya tiang kenyang terasa tiang pun tak sini. Oh, Pak Dé otomatis paling. Oh, paling. Panak pedidi. Iya. Pas ada nu semeton tiangé saking Baturiti, nu di markas kan. Oh. Sareng ragané ba ampun. Nah, hitungan tiangé pianto. Oh, né uli Baturiti nika memang punya masih kelebihan ya. Bidang. Oh, jero mangku atau apa nih? Nah, enggak jero mangku, punya kelebihan. Orang biasa. Orang biasa. Cuman punya kelebihan spiritual. Oh, kelebihan spiritual. Oh, terus? Pertama ati, Jero Dodék saking Baturiti, nah, semeton tiang niku sangat membantu tiang, sangat mensupport. Dia pertama kontak sareng taksu. Kontak sareng taksu karena dia punya kelebihan, nah, kelebihan kénten. Ya. Langsung ngidang kontak sareng taksu bahwa punya kesimpulan ragané harus ngiring, ngiringang taksu dulu gitu. Amen sing nyanggupin sampai kapan sing ilang-ilang sakit sirah itu. Jadi itu langsung tiang karena panak tiangé dot énggal seger. Iya, jelas naluri orang tua itu kan. Kamar suci ini ajak bapak tiangé yang kamar suci. Bantu mau tiang akui panak tiangé nak tiang ten menutupi kepribadian panak tiangé. Terus terang panak tiang nak madué nika gegelan nah, masuk pang semangat kan biasa lah, anak muda. Gegelan. Awal panak tiangé ten nyak nari cak ten ngiringang taksu ini pasti demen-demenan kan pasti ada saking rika kéné nih. Tekena jeneng. Wih, dadi ané muani pasti betul. Wih, dadi jogéd jani tunangan awaké jog nak lén mau ngegolin. Jog jelék deh bo kéné nih pikiran. Iya, bo pastilah. Itu nalurin. Wajar betul kayak nih. Men? Engkén, Pak Dé? Iya, membuktikan masih tunangan tuh membuktikan tanpa ada sebab, tanpa ada apa aja langsung bareng. Cara nak kerauhan nika, cara langsung ngigel kéné, jaka dadu langsung ngigel. Jaka dadu. Itu ngigel kéné langsung ke bakti tiang kamar suci. Wah, nih niki memang taksuné berapa. Tiang itulah punya feeling sama Jero Dodék saking Baturiti. Langsung karena tiang punya kesimpulan bahwa saking tunangan nika ngranang okan tiangé ten nah pending istilahnya bahasa kerennya ngiringang taksu karena saking demenané tekena kan. Tekena istilahnya. Sing banget gitu. Dadosné kan taksuné ngemang. Iya. Nah, kéngkén ada nih tuh. Lebih menekan lagi. Taksuné lebih menekan lagi. Mang sanksi ya. Mang sanksi. Dadosné kajak tiang kamar suci, nah, ketunasang rika, nah, setungkara, nah, begini nika. Nah, okan tiangé sareng gelan nika, sareng tunangan nika. Nah, kapristiaan. Mara ané kéné ané salukin gelungan tuh langsung ini, langsung ngigel, langsung menari. Ragané langsung menari. Langsung aku agak. Begitu. Langsung di kamar suci. Ya, rangsukan. Langsung sret. Langsung menari, langsung menari. Sambil ngeling gitu. Sambil ngeling. Sambil ngeling. Nyén kal nyangka. Nyén kal nyangka panak Pak, okan Pak Dé né kal ngiringang taksu. Semestinya Pak Dé, terus terang niki berdirinya Sundari Jaya Suara niki sebagian besar masyarakat tidak percaya. Nah, betul. Maboya. Tidak percaya akan méh nyan gitu. 70%. Akan terbentuknya sekaa jogéd Sundari Jaya Suara. Nah, sing percaya dengan dasar pertimbangan itu pakai tiang motivasi. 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 Kéngkén carané raga pang ngidang nyucukang. Nah, berkat dukungan sareng Pak Ketut sebagai panglingsir, sebagai dados tiang pembina riki kan, sareng Pak Gedé. Majengahang raga, majengahang déwék. Nah, terwujudlah. Anggon terwujud pentalan. Nah, jadi nami sih ba amun omongan masyarakaté. Bakat isiné dari omong masyarakaté bahwa kita bisa meluncurkan jogéd ini gitu. Astungkara gitu. Oh, liu benar ngenyekang di belakang gitu. Méh nyengidang jogéd sih gitu. Méh nyengidang jogéd gitu. Ini marang raosang gitu tiang nak ngeling tiang jak purnané di masa-masa tiang ngwangun jogéd ini nak ngeling perjuangan tiang seka bo bisa pesu bén tiang bén macelep. Tiang lah keyakinan karena semangat tiangé tinggi yo. Biarpun orang terdekat, nah keluarga ataukah apa, saudara yang tidak mendukung, tapi tiang komitmen sama Pak Putu. Nah, dadosné tiang cara raosé iwau tiang ngelah semeton saking dura désa yang membantu tiang. Nah, nika sebagai tiang motivasi karena tutur iwau, raos iwau, karena banyak yang tidak mendukung gitu, segala aspek tidak mendukung. Dak tinggal, nah, tinggal mensupport déh kéweh, telingan tunden ngaé seka dia. Wih, ya biasa. Ya biasa. Ngeling tiang aja. Support angin. Oh, nah, ngeling peteng né jak purnané ngenehang unduk. Nah, astungkara cara jani persidangan cara mangkin bersyukur kan. Be sampai bekelotah. Bersyukur luar biasa. Dah kupan. Syukur luar biasa. Nah, mudah-mudahan sih untuk ke depan, Bang. Nah, semeton sané, nah, miragi sané nonton video puniki mangda mendukung jogéd tiang gitu niki. Nah, coba kan langsung cek YouTube. Cek YouTube. Wénten Jogéd Bumbung Munduk Bestala gitu. Munduk Bestala. Jogéd Sundari Jaya Suara. Oh, ayo. Ané ngiringang taksuné nyan adané. Putu Nisa. Putu Nisa. Jegég dia adané to. Memang jegég cara pengawangné masih jegég gitu. Ah, jangan. Ija to ya nih, aduh. Mangkin nu ngaé tugas. Ngaé tugas. Dadi ya kau kena kerja deh. Nisa, pang tawang kéné né. Sa. Nisa. Tuh. Kejep gén, kejep gén, kejep gén. Pang ngenah gén. Sapa, sapa dulu, sapa dulu. Masih nggak sing masalah nih. Wih, akhirnya. Iya, joget. Sapa dulu penontonnya. Dari sini, dari sini. Hai. Nah, Bang. Ya. Halo, ya, niki joget. Sané ngiring taksu nggih. Sané ngiringang taksu. Jadi pesengané Putu Nisa. Nama lengkap? Putu Nisa Purwanti niki. Nomor WA. Putu Nisa. Langsung. Bapakné anggap tembok. Langsung ya. Nama IG ni Nisa Purwanti. Nisa Purwanti. Woi, jani jog 1000, jog 10.000 followerné né. Oh, terus kéné jeg yang joget deh, Don. Iya. Jeg masa sing duga ben ngupah, upah to. Oh. Yang uli Denpasar, mudah upahné sing. Oh, nah jog sedengan lah sana. Nah, ngidang bersaing lah, Mas. Iya, tapi kan kualitas Ya, bisa bersaing. Ya, bisa dibuktikan di YouTube tuh kan. Bisa dibuktikan di YouTube. Ya, makasih gitu. Sudah lanjut buat tugasnya. Nah, tiang garis bawahi indik tiang ngerintis seka, tiang madué masih generasi. Oh, niki generasi. Wih, niki generasi di bucu nih nyangklak sing kenal niki. Generasi yang luar biasa niki, niki penerus tiang. Generasi tiang ini, ponakan tiang. Ini ada nih, Gus. Gedé Bagus Ari Setia. Nyen kau kina. Gedé Bagus. Gedé Bagus, wih bagus kan, cocok aja ada nih. Gedé Bagus. Sing rindik oh. Ngerantang bisa mau pergaulannya dini kan. Kendang Sunda bisa bedik-bedik, nyuling bisa bedik-bedik. Kejang bisa ini. Iya. Mari bedik-bedik. Paling berbakat. Kayak gedé juga aluh dia mah ada cewek. Aduh, sebuah megamel. Sebuah megamel ya kak. Aluh ada cewek. Aluh. Nah, astungkara ben 5 tahun ke depan pasti. Pasti. Ada nih yo bersyukur dia bengenah generasinya jani. Artinya sebagai orang yang orang tua tuh sing bepeduli. Ya, ada lagi satu Juna katanya namanya. Oh, Juna ya, kapan ini Juna? Juna. Sing bekhawatir, wih ada yang nerusin jogedé. Ada kan? Ayo banget Juna. Ayo nah. Ah, Kang Yang niki tiang nak madué sekretariat niki nah, sekitar karena tiang kan madué pondok. Wih, tapi tes ganti dini no. Semengan main, woi. Tes sajan, suasana sepi, nyaman. Oke, suasana banyak pohon cengkeh. Ya. Pegunungan, suasana pegunungan. Pegunungan. Ya. Uli kota kudang kilo ya mai? 45. 45 kilo. Wah, di Jogja, masa 40? 20. Paling 20-an kayak. 20 ya. 20-an masuk. 20. 45 kan ngadeg ke. Oh. Oh, tiang kan uli Alasangker mai 1 jaman. Ya, 20. Si terjebak longsor wé di. Iya, terjebak longsor. Untung ada idin tulungan kerégang tanahé bedik ngidang maju. Wah, di turunané sajan nyangklek mobilé. Itu perjuangannya pang ngidang kedi. Itu perjuangan tiangé. Jadi harus like, share nih. Pocong-pocong. Ada tiang tambahi. Nggih, nggih, silakan, silakan, Pak Dé. Indik tiang kawangunan seni budaya tiang niki kawéntenan niki Pak Putu niki generasi génggong paling bersinar. Génggong. Nggih, Ustaz. Génggong nggih. Niki ampun. Génggongané gong, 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 gong. Oh, yang mainkannya seperti niki. Ampun ngerintis mangkin. Oh, bakal dihidupkan kembali. Ampun. Akan kita hidupkan. Berarti Pak Open bisa ngegénggong? Nggih. Bisa dipraktekkan ya? Ya, bisa. Ya, coba. Coba koné makang génggongé. Udah langka. Wih, langka saja nih. Setahu tiang génggong tuh kayaknya baru ada di Batuan nih. Iya, di Batuan. Batuan Gianyar tuh yang paling, ya, paling untuk di Kecamatan Seririt bahkan ke Kabupaten Buleleng belum tiang jumpai dengan seni kesenian. Oh, belum, belum nggih. Yén dumun niki almamater tiangé, cara tiang punya kaki boleh wénten sekaa génggong, tapi atas nama Desa Tirtasari. Desa Tirtasari. Tapi sekaané kebanyakan. Tapi sekaané senior-seniorné uling panglingsir tiang. Dija niki Desa Tirtasari? Balerang. Oh. Kecamatan Banjar punya niki. Oh, Kecamatan Banjar. Nggih, Kecamatan Banjar. Bersebelahan lah dengan. Nggih. Wih. Nah, niki coba pinjam, pinjam niki. Niki alatnya, alat. Oh, niki génggong namanya niki. Terbuat dari napi niki? Niki terbuat dari pelepah enau atau papah jaka. Papah jaka. Ya, papah jaka ané, wih, ané suba wayah. Oh, ini cara uyung, ujung melengis. Cara uyung, ya. Oh, jakané ternyata selain dadi yang tua, papah nih mah. Dadi alat musik masih. Luar biasa niki. Éngkén carané coba? Nah, Pak. Caranya niki, nah, gampang niki, tapi gampang-gampang sulit. Nggih, agak coba dumun kéngkén sih carané kan. Pang. Wih, berat kasusnya. Ya. Adi sih nyak munyi. Oné gampang, oné sih nyak. Nggih, ya. Sebutan. Gampang-gampang sulit niki. Ya. Coba kéngkén sih. Oh, nempel. Mak génggong sih. Oh. Ya, ya. Wih, bernada nih, Pak Open. Barangan. Ada memegang, ada nyangsik. Oh, cara rindik berarti yo. Pakang jak mikirnya udah ya. Luar biasa. Nah, nika napi yén sing pelih ban tiang nika tabuh apa adané beli, apa adané, Cicing Ulah Kidang. Cicing Ulah Kidang. Nika judul. Memang bada. Laguné ya, Cicing Mula Paya wénten, Cicing Ulah Kidang, Kancang Ranti, apa adané, katak apa? Katak ngongkék. Ya, katak ngongkék cocok, cara kangkeng, kong kangkeng, kong kangkeng. Hujan bales, misi keruh, kong kangkeng, kong kangkeng, kong kangkeng. Wih, hebat memang. Oh, bet lu ada. Jogéd ada, apa ben genyek ada. Jadi coming soon. Coming soon, génggong. Génggong. Tukara. Sira sané arsa magénggongan mriki sareng tiang, kénten. Wah, sing nyangka nih Désa Munduk Bestala nih ada magenep. Selain kesenian, di luar kesenian apa ada kayak nih? Dingeh-dingeh, oh, durén kayaknya ada. Iya, oh, durén. Oh, durén. Munduk Bestala no, ada orang durén. Munduk Bestala durén. Ané juara satu tuh kan? Juara satu, oh, ya. Durén juara satu di Kabupaten Buleleng, wénten ring Munduk Bestala. Apa ya adané nah? Durén. Adané I Jalur. Durén I Jalur. I Jalur dapat juara satu di Kabupaten Buleleng. Wih, doh. Désa Munduk Bestala. Iya. Oh, doh. Durén wénten. Seni ada, kuliner ada, doh. Iya. Cewek ini jegég-jegég sana. Tiang waktu mriki pemandangannya bagus juga niki karena dataran tinggi. Bagus sekali. Oh, seni ada, kuliner ada, pemandangan bagus. Kuliner. Ini sangat. Kuliner apa lagi? Ini masak lawar. Masak lawar. Oh, di Danu Tamblingan itu. Masak lawar juara satu. Juara satu. Lawar, lawar babi. Oh, Bapak Bupati Putu Agus Sudiatnyana. Oh, itu menyaksikan ya. Menyaksikan langsung. Menyaksikan ragané langsung. Mengapresiasi. Ya. Juara satu. Ragané sangat mengapresiasi. Ya. Kita lawar Désa Munduk Bestala. Yo, ini tiang karena udah tahu ada banyak sekali potensi-potensi di sini. Nggih. Penonton mungkin bisa berkunjung ke sini, nggih. Mungkin pada saat masan durén gitu. Nggih. Coba durén yang bener. Yang di Jalur. Jalur. Di Jalur. Kan nu jani. Nu jani. Nggih. Durén di Jalur tuh. Dan pemandangannya luar biasa. Anggo selfie. Nah, bagi Pak Dé ya, kan biasa tuh gunung-gunung gitu. Bagi tiang ané kapah-kapah gini. Di perkotaan ya. Yo. Pasti. Cukup bagus sekali. Hawanya sejuk. Hawa sejuk. Yang uli semengan, uli semengan deg-dege dini, ih, nyaman gak? Di dini ya. Aji. Nah, men Pak Dé, men kéngkén untuk harapan ke depan nih tentang Nah, untuk seni. Harapan dan tiang pribadi, terutama tiang madué kesenian. Yang pertama tiang madué kesenian jogéd bumbung, yang kedua tiang madué genjek, mangkin tiang ngerintis génggong, astungkara untuk ke depannya semua kesenian tiang ini berkembang. Terutama di masyarakat yang berminat jogéd bumbung, tiang riki ampun madué astungkara. Nah, terkenal ampun sajebag Bali kesenian tiang. Wah, yang itu sudah, Pak. Nah, ring Pak Gedé, kan madué promosi kan. Promosi seniman-seniman di Bali. Nah, promosi gampang. Penting nomor WA. Oh, ya, nomor WA gampang tadi. Nomor WA gampang. Siap. Aluan ke nyongkok. Nyongkok udah misi nintik kamu. Yang niki merintis dari awal niki seni dué, oh, pang ajeg seni dué punapi jantuk, nah, tiang merintis dari bawah. Nah, untuk ke depan, tiang nas lagi angga pemerintah, khususnya Kabupaten Buleleng, yang menaungi tiang di Giring, Kecamatan Seririt, mangda masuria ja nyurianin tiang niki, punapi jantuk niki mendukung seni dué, ya, mangda ajeg setata. Biar dapat dukungan sekala di sekala dah. Secara sekala masyarakat mendukung, sai upah, kan. Pemerintah, dini sekala, itu yang mendukung. Misalnya diberi rezeki, Pak Dé, Pak Opan ada rezeki kan, ngidang lah ngaé apa, gitu. Jadi apa-apa kan perlu dana jani. Dana, secara ya, pidan, pasti, pasti. Gotong royong. Pendanaan itu pasti, pasti yang perlu. Iya, jadi. Men, ada lagi yang perlu disampaikan niki? Nah, itu, Pak. Ampun bemekokoh asa nu makejang. Sudah, nggih. Nah, unek-unek sudah, penyampaian sudah, nggih. Nggih, mun kénten tiang ngaturang suksma niki ampun diterima dengan baik di sini, sing kénten. Seduanga kopi, terus siap. Suksma niki. Ngiring cir kopi malu. Nggih. Oh, cir. Kopi dua niki. Cis. Ya. Enak ya. Kopi Munduk Bestala. Kopi Munduk Bestala. Ingat Munduk Bestala, ingat Nisa. Bapaknya black cebeng. Ingat kan Sundari Jaya Suara. Sundari Jaya Suara. Munduk Bestala identik dengan jogéd bumbung Sundari Jaya Suara. Ya. Dumogi ajeg kénten nggih. Nggih, suksma. Nggih, semeton, punika obrol-obrolan kangin kauh ngénten. Nggih, singkat ceritanya. Tentang seni yang ada di Désa Munduk Bestala niki. Nggih. Nggih, yén wénten kekirangan utawi kesalahan nika mohon dimaafkan nggih. Tiang nglungsur mapamit niki. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi.